Poleni ngokwirania ya maseyemo wiki county ya 045 nero Kisii county se constituency ya Kitutu Chache South asiritsukira rero abarai au ase county ya Iga bakoragwa no mokonyi bumugabana ase county ya Iga umweshimwa Elijah Obebo nabo igo mo senator bwe county ya Iga Richard Onyonga nabo igo umurugyoye mugabana bwe county ya Iga May Arati nigo baikirana ase chinsemo cha Nyabururu asumo yegaboko moyeni Reverend Father Elijah Matogo ase parisha ya Nyabururu asebesokia na komotogia Elijah asokobesokia na komotogia Elijah asokoba umurai utenenerete ekende nabo biga asokoba umurai uri bwerwete koregasi yomonene nase parish ya Nyabururu yegotoka Nyamataro ase bunge ya Kitutu Chache South miye county ya Kisii ase litkulia lero umubaro munene bw'abamenyo ikerana nabigenwa bekelisia gi Katoliki asomayiga bwa matanga uyolenge bwokomwania Reverend Father Jeremiah Matogo nditi uyo wiko kwa olenge omokoreri na olenge kura emisa ase parish ya Nyabururu egati yabarai kurase county ya Kisii nigo bayigo bayikerana baragwa no mokonyi bo mugavana we county ya Kisii Elijah Obebo senator we county ya Kisii Richard Onyonga murugi w'umugavana we county ya Kisii Musubati May Arati mubunge we bunge ya Bonchari Charles Onchoke uyo kabere mubunge kurwa sorongo rwa Kitutu Chache North Jimmy Nurwangwenyi Omingo Magara aba MCA au kurwa se county ya Kisii gati yabo holia we wodi ya Kitutu Central Duke Nyarango holia we wodi ya Kisii Central Mwenyenye Yoge MCA we wodi ya Mwenyero Pito Tachi Clive Ogora kurwe county ya Nyamira egati ya barai banda bange asomo yegoiga amatera no gosomeke bungo asemisa nigo begwa libagali nene onsi asamasikani no buya wo mofada oyoiga nyegosira Jeremiah Matogo kurengana no gochika kumofika General Charles Amwata oyolenge kura umuyegoiga bwa matanga nemisa nigatanchira abana siasa baiga gwaka siasa asomo yegoiga nabake balia bayegwa bagani go bamoteba nyegosira ko bomufada wirwete asoko koremberemo na ubwatomokia asoko eneke buna uchinchire magima yabamenyi abange. Baba Askofu, mimi nikiwa kijana mdogo nimejua mapadri wawili ni Father Matogo, Father Magubo na Father Conrad Sifora. Hawa walikuwa my mentors nikiwa mtoto mdogo. Sitaki kuzungumza leo mengi ya sawo weka saria asamu chore ile mbiya manfaga. Oyo ne philosopher yasiraga. Oyo bona ne romoto nyasaye. Oyo bono no baroro rura kagena abanyasaye kumbe kuchiga ganyaro fata. Bikambiye mono yasaye tata obo buli omugako yogendo muikaransia ya omubiki kirugiri kyao omuseseni abenaye abantu bonse mwachaga igawa toengora skoro Bonchari ekora maduno Bonchari litangani biamono sana zokor kisiko na maskani no botoero bia tigapata matwara alebia akogenda ga ligoro konyora baga kubuna ise konyo mrumu wabere konyo matata nerega ubu obwata namo batosabire to bantaba. Father Matogo is the one who prayed for Governor during elections. So Governor told me I must come and make sure I give him the last respect. Na kwande la siri ya sana manga parish magada ko era tu ali parish bere kinde ya kora amarai ila siri ya inge na kwande la siri ya sana ya kabere pero aquele misero meio uma mito kara aquilo kwaeli pero kitala kakusero we misia leto asaba MCA ondeta yo oegwali baga bonse abaigani bamurera Father Jeremiah Matogo na kuboria nyasaye abekomoyo ya sagaya ngurubotregeta seni kiagetembe kureiga se county ya Kisii litarane ngurukuo Daniel Untiri.